Mafios. Class. Leḷọk bwijin kabbokbok. Ear leḷọk, ear leḷọk eok im ear jidik wōt. Kabbokbok. Jiljilimjuon ko, lale jiljilimjuon. Ej waḷọk tōprak, ej waḷọk eṃṃan, ej waḷọk Jetōb Kwōjarjar. Ak inaaj wōnṃaanḷọk im jar ippān kōrā in rikaki Anela, 38 an iiō. Ear kajjitōk ippān bwe en kiil mejān, bwe ñe ejjab kiil ij jab take. Inaaj wōnṃaanḷọk im jar. Inaaj jar kiiō. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij Ḷapḷap, Jemam eo ilañ ilo ālikin ḷọk raelepen rainin ak jọteen in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon raan eṃṃan, juon raan ekanooj in aiboojoj. Koṃṃool kōn ke kwaar plan e iien in Anij. Ear jab juon iien kajjididi, ear jab juon iien accident, ak ej ejjet ilo calendar. Ej ejjet ilo wāween aṃ kar karōk bwe en āindein ilo wāween aṃ kobatok ippān doon im bōktok im ajel ijin. Kōm ar roñjake naan eo aṃ, juon naan eo im enaaj kabuñtok kōm ippān doon. Enaaj barāinwōt kōṃṃan bwe kōmin juur karijet in aelōñ eo aṃ. Naan eo im enaaj kōṃṃan bwe en jino kaketak būruōm. Loloorjake kōm make bwe kōmin pukot kilen bwe kōmin iọkwe doon im jeḷā ṇae doon im jeḷā roñjake doon, jeḷā jeorḷọk an doon bōd. Ekwe jọteen in rainin, jeḷā ke rainin ej juon raan aorōk, juon raan ekwōjarjar. Kobaḷọk ilo raan eo ekwōjarjar im eaorōk ilo aṃ kar kōjeraaṃṃan kōm kōn kōrā in rikaki in. Elōñ kain kadkad ko kōmij jelṃae kake, ej nejim, ej aṃ sister, ej jinem. Ijoke Anij ilo jọteen in rainin, ej ejjet 38 an iiō. Iuṃwin aolepen iiō kein 38 kwaar pād ippān im kwaar lale im kwaar kōjparok e. Elōñ iien ko ear pād ilo kapitata in mej. Āinwōt elōñ nañinmej ko, elōñ accident ko, elōñ wāween ko jet, ak Anij kwaar pād ippān im lale im kōjparok e. Āinwōt kwe make, kwe make katakin kōm bwe ejjeḷọk juon armej enaaj kaitokḷọk an mour kōn juon tọujin pā. Ak Jisōs Kraist wōt bwe enaaj kaitokḷọk an mour. Im eñin, kōmij lo ke ej maroñ in pād im eṃṃan an mour. Ej pād wōt ilo baaṃle eo aṃ Anij, ej pād ilo an oror eo aṃ. Ej pād im epaak eok, kōjparok naan eo kwaar leḷọk im likūt ilo būruon bwe en deliver e. Eḷaptata jutak lōñtak kake, en riiñ aolep iien bwe en maroñ in kwaḷọk ke ewōr wōt juon wūn eo im epād ippān armej rainin. Ej kōn kainene eo, kōn etaet in Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Āinwōt ej uwaak eo ñan kōm rainin. Eḷaññe ij jar kajjitōk bwe kwōn kōjeraaṃṃan ilo rainin. Āinwōt ej ejjet rainin bwe ej raan in birthday. Bar juon alen, bar irik im kōttāik kōm. Jar ilo etan Ri-lọmọọr Jisōs Kraist am Master. Hallelujah. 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 Kōjeraaṃṃan rainin im kōjeraaṃṃan aolep wāween otemjej ko ilo rainin. Ṃōñā ko wiaik iien in, dān ko barāinwōt. Im kōjeraaṃṃan aolep rein raar kuṇaer ilo juon ak ruo wāween im rein rej barāinwōt itok ñan iien in. Kōjeraaṃṃan er ilo wāween aer itok bwe ren witness e rainin eaorōk im kōmij kobatok ippān doon ñan kaṃṃoolol eok kōn raan in birthday in an kōrā in rikaki. Ej ejjet 38 iiō rūtto in aṃ kar lale im kōjparok e. Jān nañinmej ko reḷap, bwil, ṃaḷok im wāween ko jet. Ilo etan Nejiṃ Ri-lọmọọr Jisōs Kraist, āindein aō jar koṃṃool. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan. Jen kautiej Anij im leḷọk bwijin kabbokbok. Inaaj kōjparok ṃaik in ñan rikaki in bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kadedeḷọk men otemjej. Koṃṃool rikaki. Ekwe, ededeḷọk. Ij itok ilo awa eo an rainin naan eo. Leḷọk jān jar in ad. Bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij.